Naupangte siam ta in tua tang thei pha nawn kei uh. In upna tawh kiphuan ni lo in ah, ei mi tampi tak in ah, ka genkhiat le zong maisak un la, Pasian nasep pen thamen sa len mat dan khat in kituak in mate. Topa leng a huan a nasem ahi lam kitel lo in, nekzonna peuh in kinei in. Tua bangin i hih ciangin ah, i minam i khantoh ding zah in ah, i ki-it ding zah in ah, kikalsuan thei het lo. Tuni in ah kei bangmah lopi, hih banga hong pahtawi a hong tuppih Zomi Innkuan makaite zahtakna hong pia ing. Hong pai khempeuh zong zahtakna le itna hong pia ing. Bang hang hiam cih leh, ei mite a kipahtawi siam lote hi a, nungak khat in a sam hong kilsak leh, a sam kil tawh kilawm kei ta kei. Khedap tul sang bul leh a kheng het ta ve pen ci mi. A taktak a kinuampih theih ding thupi hi maw. Tuiphum pa Johan a suah laitakin ah, a nu le a pa bek nuam lo, a beh a phung zong nuam, a khuapih tuipihte zong nuam hi ci-in Lai Siangtho sungah om. Ei pen kinuampih lo lua kisa, ko leilum bangah naupang khat suak le lante ye khat suak hi peuh a kici. I kinuampih theih ding thupi hi. Tua khit ciang USA te na sum uh siangtho mahmah hi. Ka lungdam dan uh, na sum uh siangtho mahmah hi. Ngian tawh na ngau kek khat zong om lo hi. Ka nawh tangtang uh in. USA te sum pen siangtho luai mai. Ko Kawlgam khawngah mi khat in mawtaw hong lei ding, sum koi pan a ngah nei a ci le cin ngen ngam lo ding. A man zong om inteh, a man lo zong om inteh maw. USA te na sum uh siangtho mahmah hi. Na sum uh siangtho ciang na sum uh, na lungsim uh na siangtho ciang ko maw. Sum siangtho nei napi uh cin, tua pen na lungsim uh a nit le zong na sum uh nin toto bek ciang a. Ina, nuam a nge. Ko Zogam Gospel te i mutu ka Lai Siangtho bulphuh pen Hebru a lian 11 a neu 6na hi ina, upna lo tawh kuaman Pasian lungkimsak zo lo hi ci. Amen. In Pasian lungkimna kizong tek e maw. Kei bang Tuiphum pawlpi a sihpih ngam pa ka hi a. Ka pa pen Khup Topa Tuiphum, ka nu le ka pa pen Nelson Topa, Lettha theihna Tuiphum pawlpi a sihpih ngamte ka hi uh hang. Tuiphum pawlpi bylaw pen a tuamtuam khong ka hih ciang, tui kiphum nai lote nek khong ne thei lo ding, me khe thei lo ding, makai zong sem thei lo ding cih khong tuamtuam tampi tak om e maw. Ina tuate pen a Tuiphum pawlpite na Pasian maipha ka zonna mah uh hi a, a sia ci hi keng e maw. A tua mah tawh Pasian maipha ka mu mawk uh tam. Sanggam AG-te bangin Kha Siangtho letsong ci-in ah Pasian maipha zonna mah hi, na mah in ah kam tuam paupau kei e maw. A pau thei lote bangin sin zenzen zenzen in, pawlkhat bangin ah a pau thei lo pipi, mi siangtho a sak ding uh tin phuak tawm in pau pom ci dan. A khial a ci lo Pasian maipha i zonna maw. Ka gen theih mah bangin sanggam SDA te bangin ah Pasian maipha zonna mah un ah, lim mahmah ta se le voksa bang i tan kenkanna pen Pasian maipha i zonna mah e maw. Ka tanu a lai pen UPC te khat tawh kiteng in ah, UPC upna um lo kei e. Nikum a Zangkong paisuk in ah, amah Tahan a om in ah, a naute Lai Siangtho hong ni om ahi ve. Ei a i Tuiphum upna pen man lo hi. Jesu Pasian, Pa, Ta, Kha Siangtho ci bang lo hi. Jesu min tawh tui kiphum ci kei a naute hi kei. Ken ngai hi tia. Bangbang in le Pasian um ahi ciang cia nuam lele maw. Ina a thugen khit ciang a, ai le nang bang UPC na hi le na kikhop ciang dialkang khim bete maw ka ci le, pa aw a thum tak nei ngei ci le. Tua dialkang khim a a kikhop uh zong Pasian maipha zong maw e maw. Ya, ka behte mah i tampi tak a om na mate, Pu Thang Za Kam pawlte bang Pasian maipha bu zon nading a kiniamkhiat kul hi cin phanat bang bulh lo in pai kiangkiang zawzen mate. Tua zong a phanat phu tetta pai ciang zong a sia. Pasian maipha mah a zonna mah uh lele maw. Sanggam RC te bangin ka cih zel mah banga, Topa Jesu maipha mu nuam se lua, ama zi bang mai et phot cia, nu bang mai et kei, tua pen Pasian maipha a mu nuam lua uh hi se nai. A hoih lua. Tena ki i ci i pai zia tuamtuamte tawh Pasian maipha kizong te. Ei he bia Lai Siangtho ah pan upna lo tawh kuamah Pasian lungkim sak zo. Tua upna pen bang hiam ci-in ah kei tumtakin kai ci tuan. Topa Jesu eite tan ding a hong sawl, eite tan ding a hong sawl pen eite in ah, aw, ka honpa, ka gumpa hi ei, kei hong tankhia pa hi ei, ci-a i sanna in ah Pasian lungkimna hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu zong amah honpa gumpa na kisang lo ahih manin buai cih taka buai. Topa Jesu tui tung pai ding buai lo, huihpi daihsak ding buai lo. Misi sia thawhsak ding na liang a buai lo. I Topa buaina, Johan a lian 14 a neu 1-na, note lungmang kei un, Pasian um unla kei zong um un. Tua mun pen ah Pasian um unla kei zong um un a cihna mun pen Mangpau in ah comment, thupiak hi lo in ah request. I Topa Jesu in tua bang in hong request ngeungau na hi a. Tua mun ah Topa Jesu honpa gumpa i san leh Pasian lungkimna kingah. Pasian lungkimna pen Lai Siangtho sungah kei muh khop tanin ka et ciang mun khat a om ahi ve. Topa Jesu tui kiphum hong thawh toh ciang vantung panin aw khat ding a, hih in ka lung hong damsak, ka lung hong kimsak, ka it ka tapa hi a cihna, mun bekbek a ka lungkim a cihna, Pasian hi a lungkim a cihna om ahi ve. Tua lo Lai Siangtho sung peuhmah kei bangin a mu lo. Zong a lungkim lo takpi mah. Mihingte tungah Pasian lungkimna om dek suan lo. Pasian pen mihingte tungah lungkim nai lo. Tuni dong lungkim nai lo. Tua ahih manin a tapa eite a tan ding a hong sawl, a tapa thumang taka hong pai pen lungkim mahmah ahih manin, hih in ka lung hong damsak, ka lungkimsak, ka it ka tapa hi. Tua cih mah bangin Pasian Topa Jesu tungah vantung ki-ukna tawmiti khempeuh na na pia ahih manin ah, Topa Jesu in kei min suang loin kuamah Pa kiangah tung kei ding hi a ci. Tua na hi a, Topa Jesu tungah authority khempeuh a hi a. Tua leh Topa Jesu lungkimna i en to deh. Topa Jesu lungkimna pen bang hiam cih leh, Nikodem khat vei Topa Jesu kiang va pai. Topa aw, gupna ka ngah nen, vantung ka ngah nen, bang ka hih hiam ci. Kei ngaihsutna ah Topa Jesu deih pen, vantung gam ka ngah nadin bang ka hih diam cih mi khawng Topa Jesu deih lo. Tangval haupa zong khat vei va pai. Topa, vantung gam ka ngah nadin bang ka hih diam? Topa Jesu deih pen bang ka hih diam ci hi lo. Topa Jesu genna, biakinn sungah mi nih in thu ngen, Farisee pan zong ngen, siahdong pan zong ngen. Farisee pan a hih zawhna teng gen daudau. Pasian in ngai hi ci a. Tua leh siahdong pa thungen ding kipan. A cih nading thei mahmah lo, Topa, mawh nei mi kei hehpih na cih leh, tua pa mawh maisa in ci hi. Topa Jesu deih pen, Topa, mawh nei mi kei hehpih in cih na hi. Topa, bang ka hih diam ci lo. Bang hang? Eite in hih zo lo ahih mana, amah hong kumsuk a eite hong tan. Topa, ka gumpa hi ci, kei hehpih o cih ziau Topa Jesu deih hi. Tu laitak khangthak Farisee thu tampi tak om ahi. Topa Jesu sisan hong gupkhiatna pampai in ah gamtat luhek. Pawlkhat bang zu buai a buai, pawlkhat bang khaini buai a buai. Kei bang zate lelkai ve. A cihnopna a Pasian um lo zong i keng e, a piangthak lo zong i keng e. Tuate tawh kei buai lo. Jesu zong buai a um lo kai. Tu laitak a pastor pawlkhat a buai bek hi maw? Ei mite in pen na za bang kidek lecin Pasian a nuam mahmah ding a sa. Na khaini bung mah pai lau lecin pakta mahmah ding a sa. Na theih ngei ding uh den a gen. Zong YouTube khawng na mu khin kha ni uh cin am pau. Mangla zong siam, guitar zong siam. Zu ne ne a kham den kei pen tawlkhat sung zu ne lo. Zu a nek lo ciang nga te lim tena am pau piang thakin zu ne lo ci. Zong a ne nawn lo takpi ai ve. Tua le nupi khat va pai in am pau kiangah, "Ma Topa, Pasian mahmah hoih lua, nang piangthakin zu hong kidek," a cih leh am pau in, A piangthak a zu kinek hi zenzen keng, zu nek a cimtak hi ci. Zu nek cimtak khat khong mi siangtho a tua tapidawte hi a. Pa Lai Siangtho zong tel kei mah hiang. Doctor zong hi zahta om napi hang tel kei mah hiang. A doctor uh lak kik ding lai zenzen kei. Topa Jesu mi siangtho cih kua? Topa mawh nei mi keng hehpih in a ci pa. Mawh maisa in ci. Tua khit ciang Lai Siangtho siam ka sak mahmah. Topa Jesu taklam a kikhai pa. Topa Jesu taklam a kikhai pa in ah si dih ta. Ka kha koi teng tung ding cih hong pat a. A kianga kikhai pa a muh tak ciangin ah Pasian Tapa hi lam thei, vantung ki-ukna ama khut sungah om lam thei. Singlamteh tung a kikilh cip hang a nungta Pasian Tapa hi lam thei. Hih pa si lo ding hi cih thei. Vantung gam nei ahi lam thei, aman vantung gam a tung in ci leh kitung ding ahi lam thei ahi manin, Topa na gam na tun ciang mangngilh ken a cih leh, sanggam Zote khat in Topa Jesu Kawlpau sak in, Topa na gam na tun ciang mangngilh ken a cih leh, Topa Jesu in zong za ba le ci a khu. Topa Jesu tui phumte hi zen leh, Topa na gam na tun ciang mangngilh ken a cih leh, tui na kiphum nai a, peuh ci dih leh. Topa Jesu AG te hi leh, kamtom na pau te a, peuh ci dih. SDA te hi leh, voksa na ne a, peuh ci dih. Tua ci peuhmah lo, Topa Jesu kum 30 le kum 3 leitung a vak sunga vantung gam tung ding a bai ni ma gen tua pa bek bek om. Amen. Amen. Tunin Pasian maipha i ngah nadingin ah Topa Jesu kiangah surrender. Ka pai kawikawina pawlkhat ah, Sia Kham Khen a na thugen hoih mahmah napi in gamtatna gen kei teh. Gamtatna ken zong zui zo keng kong gen a. Nong zong zui ngap kei ni. Kam kha muai lo tak. A Topa Jesu in leitung a midik khat zong om kei ci kinungsang. A hiang na tel thei ding uh nong gen ni. Siama zi numei tuitawi nu tuitawi ding a pai laitakin ah, a piahtana pen bang hiam cih leh, mi tawh kimu leh mu lo ding. Mi tawh kimu leh ama dia piahtana lua, mi in cilphih ahih kei leh mukpik san a ko gawp ahih cianga mi tawh kimuh pen ama dia piahtana lua. Tua ahih cianga mi tawh kimuh limlim lo ding pen, mi tawh kimuh pen ama dia piahtana ahih cianga mi om lo kalang pai. Thu bel sau gen kei ni. Tua tuikhuk kianga Judah tangval a na tu khat tawh kihoho tak ciang, Israel mite a khang a khang a, a lametet a lametet, a ngakngak a ngakngak uh David suan pan hong piang ding Messiah ahi lam hong theih tak ciang a piahtana hong kilaih. Dena a piahtana bang kuamah tawh kimu lo ding. Tua tangvalpa tawh hong kiho taktak ciang Messiah ahi lam hong theih tak ciang a piahtana hong kilaih. Kuamah tawh kimu lo ding panin mi khempeuh tawh kimu ding, tua teng Jesu kiang paipih ding ci piahtana hi. No piahtana laih ding kei hi. Jesu tawh na kimu leh na piahtana uh Jesu nong laih kei leh ken nong tampihpih lo ding kei, zing ciang a zing ni ta. Ken hong ci leng zong kei om sung hoih kha mah ni uh teh. A hiang kei om nawn lo ciang na ut uh in ta ni uh teh. Ama min in Emmanuel kici ding, Emmanuel khiatna neite tawh Pasian om khawm. Tua Jesu Emmanuel tawh na om khop uh leh, aman na piahtanate hong laih leh kip bek ding hi. Mihingte pilh tawh kikip lo ding hi, ci-in ah gen ing. Ko Zogam Gospel te message pen a tom in ah, tua teng hi lel hi. Gupna thu pen pawlkhat bangin tentan pia in, nipi khat bang sawte maw. Ken an guai uh pam mai sa lua. Pasian lungkimna in ah Jesu tung om. Jesu lungkimna in Topa mawh nei mi kei hehpih in cihna hi a. Ci lecin gupna ngah dih pah. Tua pen nipi khat bang tentan i kipiak pen i ni tha mahmah lo pam mai maw, US bang i le senpi lo mate. Hong i kiho thei dia ci zente na i ciang maw. Tua hi na gupna pen. Gupna pen kawi gengen kul peuhmah lo. Pasian lungkimna in ah Jesu tung om. Jesu lungkimna in Topa bang ka hih diam ci lo in, Topa mawh nei mi kei hehpih in, Topa na gam hong tungsak in, cih ziau ding kim lai. Topa bang ka hih hiam ci mi lo pen bel Topa Jesu a simmawh hi uh teh. A man mah khempeuh sem khin ven maw. Nang sep sawm lai mah teh. Topa Jesu sisan pampai a, khaini peuh, tuibuk peuh, sisan mun a koih phial maw. Thugen tampi tak om hi. Mailam mun ah, tuate pawl, na thugen ding bang hiam ci-in sit phot un la, tua khit ciang na pawl gensak pan maw. Pharisee khangthak, Pharisee tampi tak. Gupna i cih bang ka hih diam, tua pen bel kuamah vantung ah mah kitung ngei ding. Pasian nasep huh ding kul lo. Topa Jesu a vekpi a sem khin ven maw. Pasian nasep huh kul lo. A mihangte nupa in Pasian nasep na huh e. Pasian in tangpen in a ci ta deuh zangin ah, nang la teek ta cin ei nupa i lo sia zek kei le ci in. A si la nu tawh nupsak khopsak tak ciang Pasian na kheh lua kisa. Kum 16 bilbel a mihangte nupa hopih nawn lo. A hopih kik ciang zong a zak ngam huai lo, kam tawh hopih. Na tapa Isaac tawh bia in. A mihangte nupa